Ɛn nɛr malä thiaŋ can daar wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal ba ŋa liŋ thi̱n kä ba ŋa nɛn thi̱n täämɛ ɛn walɛ kɛ yiem la̱a̱t ɛn walɛ mɛ kä nɛy diaal kɔn ba ŋa guɔ̱rä kɛn kä Nuer.tv. Ɛ la ɣöö mal can daar kɛ mal thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä yɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ jiɔ nɛy diaal kɔn ci wä duec rɛy duël kɔth jiɔ yɛn diaal la pi Sunday bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ go̱o̱rä jɛ tëëkɛ breaking news ti bä nööŋ kɔn kɔn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Luaŋä kɔ biakä ciakä nɛ kɔn kɔ jɔw mi wëë kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy tin nath amanä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ nuɔ̱ bin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lärä nyamɛn go̱rɛ ɣöö bä la̱r kɔn ɛmɛn tuɔɔrä i̱ dhɔaar mi cɔal kɛ mi yalɛ kɛm dhɔr mi cɔal kɛ Uganda ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ te nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛnɛ ji̱ North Sudan. Ti la refugees karɛ i̱ köör mi tekɛ thi̱n ni Panama ni mi cärä kɛn tämɛ lärä mɛ wëë kä families diaal ti la nyin South Sudan. Ɛn ɣöö dee yɛn nɛ kɔn tin kɔn cɔal kɛ gaat kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ derɛ kɛ guil kä derɛ families kɔn diaal derɛ kɛ ciɛ derɛ an family derɛ ciɛ gua̱n an te thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn denɛ kɛ ŋa̱c mi mal kɛ. Ko̱r ca jɛ lar ɛ ɣöö cɛ tuɔɔk kamä nɛn tin kɔn cɔal kɛ ji̱ North Sudan kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ South Sudan mi lo̱n ni ɣöö ciɛ thuk duël kɛɛl kä yɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ bia duɔ̱ɔ̱r bia wä liŋ a jiäk kä la yɛn duɔ̱ɔ̱r a wä naŋ kɛ jɔw mi ci ma jɛn gua̱dɛ. Bia ŋa̱cni jɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ ɣɛ duun nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ North Sudan ɛ lo̱ ɣöö kɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ North ca rɔ wä jiɛ mäc yɛ kɛn gua̱th mi ca rɔ jiɛ mäc thi̱n kä Ugandese cikɛ nyieny kɛ gaat kɔn cɔal kɛ gaat South Sudan kɛ do̱l kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tɛkɛ mi ca rɔm ɛ kɛn kamä diɛn kä kɛmɛ nan tekɛ thi̱n. Lar kä jɛ ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ mi yal a kɛmɛ täämɛ te ruac thokdan tekɛ kä critical condition kam ni kiɛn kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ North Sudan kä wa kän kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Uganda min nan kun nɛy tin kɔn cɔal refugees. Kuɛ kɛ lɛ guiy kän kɛ ni ben ciɛ kän respond kɛ ɣöö dee nɛy ti kɔn la refugees jɛ kɛ guil a kɛn. Luaŋä kɔ bia nɛmɛ bia ji̱ ciɛ kɛ nɛ kɔn kä derɛ gɔaa puc ɣöö mi ti kɛ raan kä mi yal a kɛm deri jɛ ciɛ gua̱n ɛn te thi̱n. Kä nɛmɛ cuarɛ jɛ naŋ kɛ thuk duël la ɣöö jɛ nɛy tin kɔn tin te thɔŋ mi kɛ jɔw nan ca la nɛy ti kɔn ca ŋä yɔt kä kɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛ ji̱ South Sudan diaal ɛ ci ma thuk duël kɛl. Ce̱tkɛ min ca jɛ thuŋ gɔ̱rä nɛy tin kɔn la da̱k kɛ ɣɔɔ kɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ti na̱k kɛ nɛy ti ɛ ji̱ ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ North Sudan kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Uganda kɛnɛ ji̱ Uganda, sorry, ruac ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k gɔaa ni ɣöö kɔn ruac nɛ kɛ thuɔ̱k la ɣöö keth ɛ keth nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ North Sudan kɛnɛ South Sudan mi nan ci tuɔɔk kä mi yala. A wa ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan tämɛ cikɛ tekɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ti ci li̱w kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ North Sudan tekɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl. Kɛ lar kä jɛ gɔaa ɣöö ci nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ North Sudan cikɛ tekɛ luäk kɛ kɛn ca rɔ in jɛ mäc kä kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Uganda. Dee nɛmɛ derɛ wä kä nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ wecdan rɛy dhɔaar kä South Sudan ɛn ɣöö dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ ruëëc wec dee kɛ tekɛ ŋäc thi̱n ɛmɛ ciek kɔn ɣöö kumɛ diɛn jak kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ North Sudan ɛ tämɛ la̱t kɛ mi ciek kɛ mi ci rɔ kɔn la̱t kä North Sudan. Mëë ca gaat South Sudan ca kɛ kɔn nääk kɛn mi luɔ̱n ni ɣöö jiɛn kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn te kɛɛl kɛnɛ Yoweri Museveni mi näk ji̱ Junubin ti kɔn te rɛy wec kä South Sudan a kɛn tekɛ li̱eŋ. Ɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn nɛ kiɛn ka na̱k kɛ nä tämɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ North Sudan kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Uganda. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋ ni kä derɛ gɔaa puc ɣöö dee kɔn nɛ kɔn ciɛ an ram mi tekɛ ran ɛ kä mi yal ɛ kɛm. Deri telephone ka̱n kä dee nɛ ku deri kɛ ciɛ kä mi nan ɛ tuɔɔk kä mi yal ɛ. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn go̱rɛ bä nyɔk kɛ lär kɔn ɛ mal ɛ lat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit rɛy dhɔaar kä South Sudan in ɣöö lar kɛnɛ gɔaa ɣöö mal ɛ dan ɛ wëë kɛ wut mi cɔal ɛ Doctor Riek Machar. I̱ wëë kɛ jɛ rɛy ŋot ɛ thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ lar kɛ jɛ kɛnɛ gɔaa ɣöö thilɛ mi ci mal ci yɛ dä. Ku thiec la ɣöö kɛ nɛy tin kɔn te kä thiec cärɛ kɛ mi cikɛ nɛy tëë kɔn dee wëë kɛ mal jɛn dee mal ɛ te wi̱ni rɛy wec kä South Sudan yɛn nɛy ti kɔn te rɛydɛ. Kä nɛy ti kɔn li̱eŋ ti la nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ caap Jinub Sudan tin kɔn ka̱a̱ŋ kɛ kɛn te ɣɔw kɛ mal thilɛ ɣɔw mal kä South Sudan ca mal ca dä. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö bi te ni party mi cɔal kɛ party SPLA-IG. A jɛn an mi te rɛy wec kä South Sudan bä. Ɛn tämɛ lar kɛnɛ gɔaa ɣöö i̱ mal ɛ dan i̱ jathin dee mal te thi̱n i̱ dee kä first vice president ja kä thiec kɛnɛ nɛɛkɛ diaal tin kɔn ɛ kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO. A wä ni kä kuäär la kuäär dee ni thilɛ ɣɔw mal rɛy wec kä South Sudan a tämɛ kac kɛ kac ɛ kɛn kä jɛn an go̱r kɛ kɛn kɛ jɔw nan bee kɛn ɛmɛ raar. Lar kɛ jɛ kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ pëël kä tin diaal kɔn lat kɛ kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö lar kɛ jɛ ɣöö ca mal ca jɛ dääk kɛn. Dee nɛy diaal kɔn kuacä preach ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kuacä ciak kä platform ni kä lat kɛ jɛ kɛn ca mal lar ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ dee 9 July. Ɛn ɣöö bi mal ɛ bɛ continue dee jiök ɣöö tiɛt tin diaal kɔn gɔ̱r yɛn kɛ ko̱ŋä yɛn ɛ gɔaa ɣöö kieth ɛmɛ cɛ cop gua̱th in ti gööl. Kä nɛy diaal kɔn go̱r kɛ luäk kɛ kɛn kä jɛn go̱r gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ banɛ wä kɛ thok kɛɛl kä tin diaal kɔn lat kɛ. Rɛy wec kä South Sudan thilɛ mal mi te thi̱n te kä Junubin diaal kɔn te rɛydɛ. Mi luni ɣöö mal tɛk kä nɛy ti kɔn te kä kuäär ciɛ nɛy ti kɔn te kä position rɛy wec kä South Sudan, civilian South Sudan diaal. Thilɛ ram mi te kä mal gua̱thnikiɛn diaal ciek kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Equatoria kɛnɛ Nuäärä te kä li̱th. Ŋäc kɔn diaal ɛn gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä mi näk kɛ ciöt mi cɔal kɛ IO mi kual lar ti ɣɔw kɛ mal ɛ mal kuɛl ti wi̱ni. Kän party mi cɔal kɛ party SPLA-IG ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö thiɛn mi ci tuɔɔk ka̱m dɛ kä ruaadɛ mi luni ɣöö nɛy tɛ kɔn te kɛ case. Kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ SPLA-IO kɛnɛ SPLA-IG kɛ kɛn kɔn tekɛ case kän tämɛ ca ji̱ IO diaal. Cakɛ la̱th kä thiec ji̱n a jɔw mɛ wëë kä nɛy tin kɔn lat kɛ jɛ kɛn kä nɛy tin kɔn lat ruëëc kä South Sudan ɛn ɣöö mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bakɛ tekɛ li̱eŋ kɔn caap ti kɔn cɔal kɛ caap Junub Sudan. Kä bi nɛy ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ tëë thi̱n Doctor Riek Machar a luɔ̱ny kɛ kä thiec ji̱n tëë thi̱n kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal. A bakɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mal ɛnan ɛ lat kɛ rɛy wec ɛ mal mi la thuɔ̱k bä. Ɛn tämɛ nɔmɔ jaa thi̱n kä yɛn i̱ diaal kɔn kuacɛ free ciek kɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ thoŋ nɛy ti naath tin kɔn lat kɛ ti lat kɛ caap jɔw ɛnan lat kɛ nɛy ti kɔn ci gɔ̱a̱r kɛ warɛgakni ti gööl kɛ thunɛn ti gööl. Mi luni ɣöö kɔn gɔ̱a̱r ni mi la thuɔ̱k kä banɛ nɛ kɔn jakä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ kä tin diaal kɔn lat kɛ. Ɛn ɣöö ti diaal kɔn lat kɛ cikɛ thuɔ̱k ɣöö mal ci mal te kui̱ kɛl kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ party kɛl kɔn ca naath cakɛ juɔc raar kɛn. Pan kɛ cäŋ däär ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔr i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Warrap tëë kɛ gaat ti la gaat Nuäri da̱ŋ ŋuan ti ca näk thi̱n lar kä jɛ kɛn kɛ nikɛni. Ala ɣöö kä gaat ti rɛw kɛ gaat ti ta̱a̱ jiɛɛr te kɛ thuŋni dhɔr mi cɔal kɛ Warrap State ala ɣöö kɛn wa ca kɛ näk pan. Mi luni ɣöö yɛn i̱ kɔn te rɛy dhɔr kä Warrap State ti la dee ni kɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl nɛy tin la ta̱a̱ jiɛɛr bia rɔ tit. Kɛ ɣöö tämɛ cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn la näk kä naath kɛn ba lar kɛ ni gɛɛth ti ca naath ti ca män ca kä dhɔm kɛn. Mi tëëkɛ nɛy ti cia nɛn ti ca thur ti lar kɛ kɛn kɛ gaat ja̱a̱ni tin kɔn cia nɛn ɛn ɣöö kɛn ca thur lar kɛ jɛ tëëkɛ cieŋ mi di̱t mi ca rip ɛ kɛn. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy tëë kɔn nɛy ca kulɛ yiɛn ti la gaat ja̱a̱ni tëë kɔn tɛ kɛɛl kɛ kɛn gaat tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ba wi̱c na kulɛ bä kuatdɛ kɛn ci gaat da̱ŋ ŋuan cikɛ bath pan. Kä Warrap State kä ca kɛ nään nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuääri kä ca thuknikiɛn ca kɛ ka̱n bä kɛn. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n kä tin diaal kɔn la rɔ̱diɛn dee mal kulɛ te wi̱ni rɛy wec kä South Sudan mi lar kɛ jɛ te ɣɔw kɛ mal. Kä li̱w gaat Jinubiɛn gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n mi luɔ̱ni ɣöö Junub kɛɛliw ɛ gua̱a̱th mi la gua̱a̱th nɛɛni diaal. Dee gat Nuääri dee te rɛy ja̱a̱ni kä dee gat ja̱a̱n te rɛy Nuääri. Mi ɛ wec mi tekɛ mal dee naath rɔ jäl kɛɛl ɛn tämɛ la ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jiɛŋ community, especially nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Warrap kɛn pa̱nykiɛn Barkadhal ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö derɛ tekɛ gaat Jinubiɛn ti dee te rɛy dhɔaariɛn ti kɔn tekɛ thi̱n mi luɔ̱ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nakä naath ɛ kɛn. Ba wä moc kɛ ca̱p mi ca bi lar ram ɔ i̱ wään ba jɛ lar ɣöö jɛ nɛn ni gɛth. Ruac ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö thilɛ ɣöö mal kä South Sudan ti diaal kɔn lat kɛ ka̱a̱cni ɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ŋa̱c kɛ jɛ canɛ bä raar. Kɔn i̱ ti kɔn cɔal kɛ i̱ caap kä canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ci mal cɛ pel kä Jinub Sudan kä ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tekɛ ŋäc thi̱n, especially nɛy tëë kɔn tëë naŋ kɛ Doctor Riek Machar kɛn tin kualɛ cɔl ji̱ IGAD kɛn African Union cikɛ tekɛ ŋäc kä mɛ la̱tkɛ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ci mal cɛ pel kä kɛ. Ɛn tämɛ go̱rkɛ jɛ kɛn ɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bä tekɛ ti ŋuan ti ba päri kä ɛ kɛ kui̱ malä kä South Sudan kä thilɛ ɣöö mal mi ro̱ŋ kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec ɛ li̱w caap ti kɔn cɔal kɛ caap dhɔaar gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Cikɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nuääri, Nuer community li̱w kɛ gua̱thni diaal ce̱tkɛ mɛ cia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ gɔ̱a̱n ɣöö cieŋɛ dan ɛ cuɔ̱ŋ kɛ bɛɛr ɛ 9 July ca dho̱r ti cuɔp kɛ diɔ̱k ca kɛ bo̱o̱ ɛ kɛn. Kä nɛy tëë diaal dee kɔn tëë na̱k kɛ kɛ Nuer community kä ŋuɔ̱t ɛ bä ka thi̱n bä tämɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Warrap. Ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn na̱k kɛ nɛy ti kɔn ɛ lar kɛ jɛ kɛn kɛ ji̱ ay ɣöö. Nɔmɔ thilɛ mal mi la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel mi dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ lär Nuer community ɣöö yɛn pa̱nykun gɔaa ni jɛn ɣöö bia la liɛŋɛ. Kä gɔaa ni jɛn bä ɣöö bia pɛl ɛnan la̱t kɛ wur jäŋä rɛydun jɛn bia jɛ ŋa̱c. Tin diaal kɔn la̱t kɛ kui̱ wur mi nan pay nöŋ ca gɛr ram mi nan ca gɛr ram mi nan jɛn lɛl wec ni riɛm te dee dee go̱r kä nɔ ba wä continue gat kɛl ɛnan mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn cärɛ kɛ ram mi ci juäk ni kɛnɛ ram mi ci näk kɛ ruëëth mi luni ɣöö jɛn känɛ lëë känɛ kɛ kɔn na. Ma ley kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ lëë juɔl bä kɛ cɔl i̱ lëë kɛ ciöt in la cɔal kɛ kui̱ ɛmɛ. Mi luni ɣöö jɛn ram mi nan ca nööŋ go̱r ni ɣöö bɛ lëë bä känä mi luni ɣöö bia ta̱a̱dɛ bia ku pa̱a̱t ni ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gua̱th ti kɔn tekɛ lëë ti la luɔl yiër tin ti kɔn lueŋ lueŋ go̱r kɛ jɛ ɣöö ba kɛ cop ɛ kɛn jɛn plan lat kɛ ɛ ram mi nan pay nööŋ. Cuarɛ jɛ celebrate kä bia jɛ di wä gɔaa ɣöö jɛn ti ɣɔw kɛ mi lat kɛ ram ɛ dɔ̱ŋ i̱ ran malä ɛ jɛ ram mi jiäkni jɛn kɛ ram ɛ dan ɛ ca woc. Mi luni ɣöö ŋa̱c yɛ jɛ gɔaa ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi bia te jiɛn ɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ kän nyɔc kän ɛ cop thi̱n go̱r kɛ jɛ ɣöö bɛ yi̱ŋ but in täämɛ bɛ yi̱ŋ cop thi̱n. Kä nɛy tin diaal in kɔn tin ŋot ɛ la ɣöö kän kän kɛ cop kɛ ɣöö plan ma ca rial ɛ kä kɛn. Cuɔ̱p kɛn ɛ lät kiɛn ɛ kɔn ɛ lat kɛ kɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ go̱r ɛ ba la̱r yɛn min dɔ̱ŋdiɛn ci wut mi cɔal kɛ i̱ Gatɣöth, wut mi cɔal kɛ i̱ Gatɣöth ma jɛn cɛ ruac cɛ jɛ lat kä ruac nan cɛ lat mi gui yɛ rɛydɛ ɛ gɔaa jɛn puɔ̱nydɛ. A ruac mɛ dee gɔaa kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan duŋdɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn tɛrɛ in tämɛ. Pa̱nykiɛn kɛ nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ IGAD Jinub Sudan kɔn ca thuɔ̱c ca in ɛn kɛn thil gua̱m ruac kɛ kɛ kɛn ca rɔ tha̱ny rɛy ni wän kä. Ruac nan ca lat ɛ kuäär ni Gatɣöth ma cɛ lar ɛ gɔ̱a̱n ɣöö jɛn wec South Sudan ba dey dɛ ba mat bɛ la kɛl. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ la kɛl mi luni ɣöö bi dey bɛ cuɔ̱ŋ la ɣöö bɛ caap diaal la caap Jinub Sudan bɛ kɛ guic nɔmɔ mi guic yɛn ɛ. Derɛ cik ɣöö derɛ jɔɔc ɛ puc in ɣöö jɛn nyuuthɛ ni jɛ gɔaa ɣöö kɔnan ni diaal in kɔn cɔal kɛ kɔnan rɛy wec kä South Sudan gua̱n diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Kɛn pa̱nykiɛn nak kɛ naath ɛ kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ wec mi luni ɣöö ciɛ dey mi la dey wec. Ɛ dey thok duëël mi luni ɣöö jɛn a lat kɛ wur mi di̱t mi cɔal kɛ i̱ Gatɣöth ma i̱ ŋuth. Kä nɔmɔ thilɛ ram mi bi jɛ support kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ Jiɛŋ community kɛ ɣöö jɛn plan diɛn lat kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ tekɛ mi ba lät kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan tin go̱r kɛ kɛn. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ bakɛ cɔl piny rɛy dhɔaar kä South Sudan kɛɛliw. Kɔn banɛ loc jɔw kä tin diaal kɔn lat kärɔɔdiɛn ɛ ɣöö min te rɛy dhɔaar kä mi yɛl ɛ kɛn jɛn känɛ ben ɛ la thok duëël ja̱a̱ni känɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuääri kärɔɔdiɛn ni ca gɔ̱r. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱ni ɣöö ba thuɔ̱k ba jɛ lat ɛ case nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ North Sudan. Sudan kɛnɛ ji̱ South Sudan. Mi luni ɣöö mi tëëkɛ mi bi wä pɛn kä Nuääri dɔ̱ŋ bɛ kulɛ jɔc kä kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ gabilia kä mi te kä South Sudan mi wecɛ wä lar ji̱ North ɣöö jɛn. Cia nɛy ti ci tuath kɛn cia kä nä ce̱tkɛ min ca lar nɛy da̱ŋ bärɔw ti kɔn ca lar thi̱n gaat da̱ŋ ŋuan rɛydiɛn kɛ gaat ja̱a̱ni la ɣöö jɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ kɛn la gaat Nuääri tɔ̱ mi ku kumɛdiɛn wä bɛ raar bɛ lar ɣöö jɛn cia nɛy ti ci tuath nɛy tɔ̱tɔ̱ cia kä nä jɛn ŋotdɛ kɛ mi banɛ jɛ pol ɣöö ɛn tämɛ tɔ̱ rɛy thokdan ɛ nyieny ni ji̱ South Sudan kɛnɛ ji̱ North Sudan ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä Nuäär raar kɛ yɔm la̱tdɛn walɛ. Jɔ̱ɔ̱c yɛn diaal yɛn nɛ kä diaal yɛn a guiy gua̱a̱th mɛ ɣöö Nuer.tv cɛ luny jɔw. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn bɛ la tɛk kɛ gua̱a̱m bi la bɛ kɛ jɛ raar ɛn tämɛ ci tëë diaal tëë kɔn tëë yian kä jɛ kɛn pa̱nykiɛn cikɛ wä piny amäth. Tëë kɛ ti gɔw ti bi ben ɛn tämɛ la ɣöö ŋotdɛ waŋdä tëë guiy kɛ tin diaal kɔn lat kärɔɔdiɛn. Ka̱n bath kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cuɔt ɛn rɔɔdɛ piny kɛ ɣöö dual la kɛ min la rɔɔdɛ ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn diaal ɛ gɔ̱a̱n ɣöö gua̱a̱th ɛn ɛn canɛ jäl thi̱n ɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Mi luɔ̱ni ɣöö gua̱a̱th ɛn ɛn cɛ ben thi̱n ɛn tämɛ cɛ tekɛ gua̱a̱m ɛ duŋ tin mɛ ci rɔɔdɛ guɛny kä ɣä. Bɛ ŋuɔ̱t kɛ mi bi Nuer.tv bɛ yɛ la nöŋ ɛ lär kä thok nɛn ti naath. Gua̱a̱th ɛn ɛn tɛth thi̱n kä min dɔ̱ŋdiɛn bɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö tekɛ topic mi bä bɛ raar kä jɛ ba den. Kɛ gua̱a̱th ɛ duŋ ti dee wek kɛ ben ɛmɛ wa̱a̱ nɛy tin kɔn ɛ den ɛ ruac thi̱n topic ɛmɛ mi wa̱a̱ jɛ wä luäŋ ɛ mi jiɛk ɛ jɛ. Jɛn puɔ̱nykiɛn bä bä raar kä jɛ kä topic ɛmɔ ɛ topic taxi driver. Bä ruac kɛ kui̱ taxi driver kɛnɛ mi cɔal kɛ hotel manager. Mi luɔ̱ni ɣöö hotel manager kɛnɛ taxi driver go̱o̱rä bä ruac kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö kä ti̱ti̱ kä kɛn kɔn ci contribute a lot kɛ däk families ni kɔn kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuer community. Banɛ rɔ kulɛ thiec ɣöö who is taxi driver kä ŋa mi la bank manager ciɛ hotel manager. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛn i̱ da̱r rɔ ti bäkɛ bɛ ley yɛ ɣöö hotel manager ŋa kä taxi driver ŋa. Bä bä raar kä jɛn topic ɛmɔ mi ji̱n wee liɛŋ dit ŋa inbox gua̱a̱th ɛmɔ kä jɛn deri ɛ go̱rɛ gɔaa dit bä ruac thi̱n kä ɛ topic mi di̱i̱t. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ topic mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ go̱rɛ jɛ bi Nuer community bä ruac rɛydɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö taxi driver ŋa. Kä hotel manager ɛ ŋa ti̱ti̱ kä kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱n ɛmɛ ɣöö thiecnɛ nɛ kɔn gaat kɔn ti rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ mi yala kɛm thiecnɛ kɛ ɣöö ci North Sudan. Cɛ rɔɔdɛ rial kɛn tämɛ la ɣöö jɛ anäk nɛn kɔn cɔal kɛ Junubin mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö wec mi thil in dee ram mi bi ram ɛ thiec. Kä jɛn mi wee wä tuɔɔk bä wee ba na bakɛ thiec bä dɔ̱ŋ bɛ cu tuɔɔk wee ba thiec ni ji̱ thuɔɔk duëël ciek nɛy ti kɔn tekɛ kumɛ. Ni jiäŋ dɔ̱ŋ ɛ kɛn ba thiec nɛy ti kɔn la Nuääri dɔ̱ŋ bɛ rɔ kulɛ riet kɛ ba den lakin ta̱nɛ jiɛn ɛ kɛ wee banɛ nɛmɛ banɛ jɛ guɔ̱r bɛ rɔɔdɛ ga̱r raar tämɛ. Ɛn ɣöö nɛy rɛ nɛ kä diaal ɛ tɔ̱ one by one yɛn nɛy diaal kɔn dee nɛɛn ɛ gua̱a̱mɛ kä cɛ yɛ miss yɛn diaal jɔɔ yɛn diaal once again happy Sunday Kuoth mal yɛn diaal puɔth. Kä yɛn diaal both ɛ gua̱a̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n banɛ ŋuɔ̱t kɛ banɛ jɛ Nuer.tv ja̱ thi̱n kä ben nöŋ rɛl kä thok nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yaŋdɔw. Nuer.tv UK.